semua, kembali lagi bersama aku Anissa. Jadi hari ini aku bakalan nge-review salah satu produk makanan. Kan biasanya aku itu nge-review produk make up, tutorial make up, nge-review jenis-jenis make up gitu. Tapi hari ini aku bakalan lakukan hal yang berbeda. Aku pengen nge-review makanan gitu. Jadi buat kalian yang penasaran, aku itu bakalan nge-review ini Indomie goreng salted egg atau Indomie goreng rasa telur asin. Pasti terlintas di pikiran kalian, Indomie goreng rasa telur asin, pasti rasa mie-nya asin gitu ya. Jadi aku juga belum pernah nyobain karena baru pertama beli juga. Jadi aku mau nyobainnya bareng-bareng bersama kalian. Buat kalian juga yang udah pernah nyobain ini Indomie telur asin, yuk bagi pengalaman kalian di komentar aku ya. Nah, jadi harganya itu kemarin aku beli di bawah 5.000, sekitar 4.000 berapa gitu ya, aku udah lupa karena aku udah lama beli mie ini, tapi baru sempat mau nyobain masaknya sekarang karena aku juga mau ngasih tahu ke kalian rasanya itu seperti apa. Aku belinya kemarin di Alfamart. Kemarin aku udah lama banget tuh nyari Indomie ini, tapi baru sempat kelihatan di Alfamart gitu, jadi aku langsung beli. Jadi dari itu katanya premium collection gitu. Di sini kalian bisa lihat premium collection. Jadi udah tanpa berlama-lama lagi, yuk kita masak dulu mie-nya, ntar kita coba bareng-bareng ya. Dari segi kemasan mie-nya itu seperti ini, bungkusnya itu warna kuning gitu. Di sini kalian bisa lihat bacanya salted egg flavor mie keriting goreng rasa telur asin. Jadi kalau belakangnya itu ya seperti mie biasanya gitu, dianya kayak menjelaskan tentang cara masaknya gitu dan komposisinya. Ya udah langsung aja kita masak mie-nya ya. Jadi yang pertama kan biasanya kita tuh didihkan airnya terlebih dahulu, baru kita masukin mie-nya gitu. Nanti ya nunggu airnya mendidih baru kita masukin mie-nya. Jadi bentuk mie-nya itu besar-besar dan panjang-panjang gitu, seperti ini kalian bisa lihat tuh. Mie-nya itu panjang-panjang dan besar-besar gitu. Bumbunya itu cuma dapat yang ini, bumbu ini sama bumbu ini. Ntar ya kalau udah masak, aku angkat dan langsung kita cobain bareng-bareng, oke? Ya, jadi teman-teman ini mie-nya udah selesai aku masak. Jadi bentuk mie-nya itu sudah seperti udah aku bilang tadi, panjang-panjang dan lebar-lebar itu. Di sini aku tambahin kerupuk jadi biar aku makannya tambah enak aja gitu. Bau mie-nya itu menurut aku emang kayak ada bau-bau telur gitu, tapi sedikit kayak ada bumbu kacang gitu menurut aku. Agak sedikit kayak bau pecel-pecel gitu. Jadi langsung aja ya aku mau cobain. Tuh masih hangat mie-nya. Jadi rasa mie-nya itu kayak ada pedes-pedesnya gitu, enak sih mie-nya, kayak bukan mie goreng biasanya. Kalau mie goreng biasanya kan itu kayak rasa kecap itu, tapi di sini dia tuh kayak ada perpaduan rasa telur, rasa bumbu pecel dan rasa pedes-pedes gitu. Enak banget kalau mau dimakan sama kerupuk atau kemplang. Ya udah aku mau habisin dulu mie-nya pakai kerupuk. Buat kalian yang juga yang lagi nonton dan lagi masak mie, kita makan bareng yuk. Habisin dulu ya mie-nya. Jadi tadi adalah video aku tentang mie goreng telur asin. Terima kasih udah mau nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Tunggu next video dari aku ya.